M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo, ndikulandireni ku programu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye lero Lachitatu pa 13 Septemba 2023 ndiponso ndi la Mulungu la 23 Pachaka. Komanso tikupanga chaka cha St. John Chrysostom amene anali bishop komanso dokotala wa mpingo. Mawu athu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo oyera kwa Kolose mutu 3 ndime ya 1 mpaka na 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Asisilia Chiphwanya kuchokera ku mphakati wa St. Clara, St. Andrew's Church ku St. John's Paul Parish, Chitedze, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wa lero ukuchokera m'buku la Luka mutu 6 ndime ya 20 mpaka na 26. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a nkalata ya Paulo oyera yolembera Kolose mutu 3 ndime ya 1 kulekezera 11. Tsono ngati munaukitsidwa pamodzi ndi Khristu, ikani mtima pa zinthu zakumwamba, kumene Khristu akukhala kudzanja lamanja la Mulungu. Muzifunafuna zakumwamba osati zapansi pano, pakuti kunena za moyo wakalewo mudafa, ndipo moyo wanu watsopano ndiobisika pamodzi ndi Khristu mwa Mulungu. Khristu ndiye moyo wanu weniweni tsopano. Choncho pamene Iye adzaonekerenso, inunso mudzaonekera mu ulemerero pamodzi naye. Iphani tsono zilakolako za mu mtima wanu wowumirira zapansi pano, monga dama, zonyansa, kulakalaka zosayenera, kukhumba zoyipa, ndiponso kusilira zinthu mwaumbombo. Kusilira koteroku sikusiyana ndi kupembedza mafano. Chifukwa cha zinthu zotere, Mulungu amawakwiyira anthu osamumvera. Inunso kale makhalidwe anu anali omwewo, munkachita zomwezo. Koma tsopano musachitenso zonsezi, monga kukalipa, kukwiya, kuyipa mtima ndi mijedu. Pakamwa panu pasamatulukenso mawu otukwana kapena onyansa. Musamawuzana mabodza, pakuti mwachita ngati mwavula moyo wanu wakale pamodzi ndi zochitachita zake zoyipa, ndipo mwavala moyo watsopano. Moyo umenewu Mlengi wanu akukonzabe kosalekeza, kuti mudzamdziwe kwenikweni ndi kufanafana naye. Moyo watsopanowu palibenso zoti uyu ndi Myuda kapena osakhala Myuda, wowumbala kapena osawumbala, munthu wachilendo, munthu osaphunzira kapena mfulu, koma Khristu basi ndiye wopambana onse, ndipo amakhala mwa onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu 6 ndime ya 20 mpaka na 26. Pa nthawi imeneyo Yesu adayang'ana ophunzira ake nawawuza kuti, ndinu odala inu osaukanu, ufumu wa Mulungu ndi wanu.
Ndinu odala inu amene mukumva njala tsopano, chifukwa muzakhuta. Ndinu odala inu amene mukulira tsopano, chifukwa muzakondwa. Ndinu odala anthu akamadana nanu, akamakusalani ndi kuchitirani chipongwe, ndipo akamayipisa dzina lanu chifukwa cha Ine, Mwana wa Munthu. Nthawi imeneyo sangalalani ndi kuvina ndi chimwemwe, chifukwa mphotho yanu ndi yayikulu kumwamba. Paja ndi zomwenso makolo awo ankawachitira aneneri kale. Koma ndinu asoka anthu achumanu, chifukwa mwalandiriratu zokusangalatsani. Ndinu asoka amene mukukhuta tsopanonu, chifukwa muzamva njala. Ndinu asoka amene mukukondwa tsopanonu, chifukwa muzamva chisoni ndiponso muzalira. Ndinu asoka anthu onse akamakuyamikani, paja makolo awo ankachitira aneneri onama akale zomwezi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu mawu athu oyamba amene akuchokera mu kalata ya Paulo woyera kwa Akolose, tikulimbikisidwa ife ngati Akhristu pamene takhala Akhristu kuti tikhale moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati ndi Akhristu, chifukwa kukhala Mkhristu sikungokhala kwa zina chabe, koma makamaka ndi kuchita zintchito zabwino zoonesa kuti ndifedi Akhristu. Pamene ife tabatizidwa ndi kukhala Akhristu, timakhala anthu ophatana ndi Ambuye Yesu. Ndi chifukwa chake ambiri mwa ife makamaka tikabatizidwa ngati Akhristu, mayina athu amatha kusintha, makamaka timatenga mayina anthu oyera amene timapemphedwa kuti moyo wathu usinthike ndipo tiyambe kukhala moyo wa Chikhristu. Ndi chifukwa chake Paulo woyera akulimbikisa anthu amene adali kusatira Ambuye Yesu makamaka aku Kolose kuti iwo makamaka pakusata Khristu asinthike muzochita zawo, chifukwa moyo wawo wasinthika. Uthenga wa Mulungu umene Paulo adali kuwalalikira pakati pawo ubale zipaso zabwino ndipo zioneke kwa anthu kuti iwodi ndi osatira Khristu. Ndi chifukwa chake mu uthenga wathu wa lero tili kupemphedwa kuzera zimene timati ma Beatitudes. Ma Beatitudes akukhala ngati makamaka the key imene chingatithandize ife kukhala moyo wathu wa Chikhristu. Kodi nchifukwa chani Ambuye Yesu akuyamikira anthu ena kuti ndi odala pamene akunena anthu ena kuti ndi asoka? Ife ngati Akhristu timapemphedwa kusatira Yesu Khristu. Ambuye Yesu akunena kuti ndi odala amene ali osauka, ndi odala amene akumva njala, ndi odala amene ali kulira. Kudala kumeneku, kulira kumeneku, njala imeneyi si njala ya moyo wathupi chabe iyayi. Ambuye Yesu akuyamikira kuti ife tizakhala odala ngati makamaka tisauka mu mtima kufuna kumva mawu a Mulungu. Ndife odala ngati tilira kufuna kuchita chilungamo. Ndife odala ngati tifunitsisa kuchita kufuna kwa Mulungu. Ndipo ali kutembera anthu amene ali olemera. Siwonso kuti awa akutembera chifukwa chiyani. Ambuye Yesu tikupemphedwa kuti makamaka ife pamene tisatira mapazi a Yesu Khristu titenge chisanzo cha Ambuye Yesu amene adazikhuthula, osati kungozikhuthula chabe pa iwo okha ulemero wa pa dziko lino lapansi iyayi. Iwo adazikhuthula
kuti makamaka atipulumutse ife. Ndi chifukwa chake pamoyo wa tsiku ndi tsiku Ambuye Yesu adali kuchita zonse makamaka kuti abwerese ulemerero, aonese ukulu, olo akweze anthu ena, kuti anthu ena apite patsogolo mukuzera muzintchito zawo. Ndi chifukwa chake Ambuye Yesu akutipempha kuzera mu uthenga wathu wa lero pamene alikutonesa ma beatitudes kuti ife kodi tikhale bwanji pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ambuye Yesu akutipempha kuti tikhale anthu ozichepesa, tikhale anthu amene tili kulakalaka kufuna kuchita kwa Mulungu, anthu amene tili ndi njala yofuna kumva mawu a Mulungu. Ulemerero umene Ambuye Yesu akusenza kuti kukhala ndi chuma ndi chinthu choyipa iyayi, olo kukhala ndi ulemerero wa padziko lino lapansi ndi chinthu cholakwika iyayi. Koma Ambuye Yesu akunena kuti zonse zimene ife tingakhale nazo zisatipangise ife kubwera mbuyo pamoyo wathu wa Chikhristu. Koma pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timatha kuona kuti anthu amene ali ndi zinthu zambiri makamaka za ulemerero wa padziko lino lapansi amayiwala kuchita kufuna kwa Mulungu, amayiwala kupempha upangiri wa Mulungu. Ndikuona Ambuye Yesu ali kutemberera onse amene ali ndi kuthekera kwa ulemerero wa dziko lino lapansi, kuti chuma chimene muli nacho, nzeru zimene muli nazo, ngati sizikuthandizani kukonda Mulungu, ndiye kuti ulemerero wanu ndo pa dziko lino lapansi. Ndi chifukwa nthawi zambiri anthu amene ali osauka, anthu amene ali olira, amakhala anthu ozichepesa kwambiri. Ambuye Yesu akutipempha ife kukhala anthu ozichepesa, kuti tizindikire kuti zonse zimene ife timatha kufuna tithe kuzipeza kupezera mu upangiri wa Mulungu. Tizakhala anthu odala tikaona kuti zonse zimene ife tili nazo tikuzigwiritsa ntchito kufuna kutumikira anthu ena, tikuzigwiritsa ntchito kutukula miyoyo ya anthu ena. Abale ndi alongo, tiyeni makamaka ife tigwiritse zonse zimene ife tili nazo, ngati tadalisidwa ndi chuma, tiyeni tigwiritse chuma chathu kulalika uthenga wa Mulungu ndi kutukula miyoyo ya anthu amene ali ndi kusathekera, kuti pakuzera mu chithandizo chathu, pakuzera mu chuma chathu, athe kuona ukulu wa Mulungu. Kaya tili ndi nzeru, tiyeni tigwiritse nzeru zathu kutukula miyoyo ya anthu ena. Ambuye Yesu akutipempha lero kuti makamaka tikhale anthu ozichepesa, kuti zonse zimene ife tili nazo tithe kuzigwiritsa ntchito pakutukula miyoyo ya anthu ena, kuti mukuzera mu ubwino wathu, mukuzera mukuzipereka kwathu, anthu athe kuona chikondi cha Mulungu. Lero tikupemphedwa kuti tisatanganidwe ndi zinthu za pa dziko lino lapansi, koma titanganidwe ndi zinthu za ufumu wa Mulungu. Pa kupemphera, pa kuyamika Mulungu pa zonse zimene ife tili nazo, kuti tizigwiritse ntchito kutukula miyoyo yathu, komanso kutukula miyoyo ya anthu ena. Zinthu zimene ife tili nazo chisakhale chinyozo kwa anthu ena. Zinthu zimene ife tili nazo tisapondereze nazo ena, olo tisapeze zinthu zimene zatukula miyoyo yathu pakupondereza ena. Tiyeni tipemphere mu tsiku la lero kuti Ambuye Yesu atithandize, kuti Ambuye Yesu atipase madaliso ogwiritsa ntchito zinthu zimene tinadalisidwa nazo, kuti tilalike uthenga wa Mulungu. Izi nzotheka ngati ife tigwiritsa zinthu zonse zimene tili nazo, madaliso amene Ambuye Yesu amatipasa, pakuwathandiza makamaka anthu amene alibe kuthekera. Ambuye Yesu akutipempha ife kuti tisatanganidwe ndi zinthu zino za dziko lino lapansi, chifukwa zinthu za dziko lino lapansi sizamuyaya. Chinthu chimene ife chizatifikisa ku moyo wosatha ndi kusata kufuna kwa Mulungu, ndiyo kuchita kufuna kwa Mulungu. Tiyeni makamaka tikhale anthu achikondi pamene tikhala ndi ena, tiyeni tikhale anthu osesa mtendere pamene tikhala ndi anthu ena. Tikatero ndiye kuti tizatukula miyoyo yathu, komanso kutukula miyoyo ya anthu ena, kuti zonse zimene ife tili nazo sizakhala chinyozo cha anthu ena iyayi, koma zatithandiza kubweretsa mtendere ndi kulalika uthenga wa Mulungu. Amen. To